Amezi arenga 3 ararangiye abanyagihugu bo ku mutumba Kavumu, zone Muyira, komine Kanyosha, intara ya Bujumbura bataronka n'ima ry'amazi mu mabombo yabo. Kugira ngo baronke amazi yo kunywa ngo bagenda ibirometero birenga 3 bagiye kuvoma aho bita ku Bugazi, nayo ayo gukoresha ibindi bakavoma ibiziba bitemba mu mwonga. Turamaze igihe kitari gito dufise ubukene bw'amazi yo kunywa, ariko tukibaza ko dufise abarongozi ko boba bariko barabyirukamwo, ariko tukarindira tugahebura. Ntituzi rero aho bipfira, ko vyoba biva ku barongozi bwo hejuru, nuko amaraporo boba bayasikana ku bandi nyene babakurira, kugira ngo twumvirize natwe igituma twobura amazi vraiment. Uyu mukenyezi twahuriye ku musozi hagati avuye kuvoma ati: "Ndashobora kuvyuka isaha 11 z'igitondo nkaronka amazi isaha 5." Reka reka, no gucoka. Asha. Yata ayo none gukoresha yoyo. Ugiye dufate nka 5 heures kuva nka saa 5. Saa 5 zose. Kuko ni makeya cane, tuyakura ahantu mu mwonga aturuka ahantu nyene mu kuzimu. Abo banyagihugu bagasaba kuronswa amazi meza mu maguru masha batarahandurira indwara ziva kw'isuku rike. Twe dusaba ko botugarukanira amazi, tuze turanywa amazi meza nk'abandi bantu. Twebwe naho bovuga tukironderera amatiyo, togira ico dutereye, kuko ntitwo kwisenga tureze amaboko ngo leta yodukorera byose. Twebwe twokwiyungunganya, tukaraba uburyo udufaranga turonse, tukaraba tukatwegeranya, hama leta ikatwongerereza kuco twoba twaronse. Bamwe mu banyagihugu bo ku mutumba Kavumu bakavuga ko ayo mazi yoba yakatishirijwe ku wundi mutumba, ariko umukuru w'umutumba we aho twamusanze ku mutumba Muyira ari kumwe n'abandi kurondera aho ayo mazi yacikiye, avuga ko iryo kena ry'amazi riva kw'ici n'ahantu itwiyo yacitse, ariko agahumuriza abo banyagihugu ko mu minsi mikeyi bazoba baronkejwe amazi meza. Si ikibazo, si ikibazo twovuga ngo nticahora kiba, mugabo cahora kiba mu gihe cose habaye muci, amazi aragabanuka. Rero iyo agabanutse, nico gituma duca tuza tukaraba ikiba cabaye, kugira ngo abantu bashobore kuronka amazi muri iki gihe ubona kitoroshe co muci. Ego, biraza gushoboka, nico gituma ubona turi ngaha, twaje turabe. Uyu n'umuti ubona duhaye turatora mu kanya, turizera yuko mu mabombo amazi azoba amaze gushikayo. Mwomenya ko naho bavoma bagenza ibirometero birenga 3, ibido imwe y'amaritiro 20 igurishwa amafaranga 50 y'amarundi.